I was seeing my aquaba, Ediba attention TV so. Mesan so annual edition, and a Kadian Ponyaco Adama. But say, I don't know, and what Penesemino as also India. Oh, attention TV. Now, an edge made in the little business the papa, a woman. As I say, in the Ghana memo has said, you may be a cost so I come here, day in, day out, no. Now, social media so, and a double brain, so any implications are a day every woman. Internet, Mesa Aka nature man, a dem has a man no ever show come out at their fast as them no. Now, Messan so be Emma Wakwa, but they are not make I say. Attention TV, our social media platform so. Oko piemo our YouTube there, and a feet na yekesia. Your great grandmothers na or natural videos and stories are. You training now when you be answer no kwa. Obenyani na ewo honum. Attention TVGH. Udura patro subscribe mame. Na like, na comment, na sanso share efa empeme so. Oko piemo so ewo Facebook and so follow, like, share, comment, na sanso follow efa emame. Attention TV eso enie nature man ana mesa aka no ewo dem haseya ye betwetwe nkomo e de afa our ensem nene ye nko no normal way ye call the extent e ya na impempi no se say no ye se mpana twe ana ewo ho enti se say be ma ne obare wawe a wo fa mpana twe mu na so mpana twe no e ya na empema ngoro ekoso se damia mu a ana de akola ebe piem ebo ho a e ya na be ma no onje akola no fi se mpana twe mu no be ka cho se me ka cho se bo ho ban na wa bo ho ban na akola na pade nde wa wasem na kire se abayiwe akoye bon wan na be du tem obenya be ma o pese wawe no na kire se bon wan hi apiem ebia na maami ekowo ye wakowo oba papa ya ono so akawa wi ni won se da enemy so man ye akola ya bedu ba bia itime we ne kra ma ne ye eno nti wo sanso de akola ye akọ awawe mu o de akola ikọ awawe mu a eya na implications bi ewo wa na fi se na nse mu ye betete se stepdaughters baba bonten na papa pese woni mi yese na papa yese wotibi kra en kache maame ni fi se oya wo se o kache wo maame a ade amayiye wo betu maame ni unina efifia hanom se so mekan na maame kra koda ne housewife a the implications be eba mensa aka na echa man ye be hwe physical kakra ye bi a na ya sanso a divert e de akọ spiritual so e kakra se implications bi ewo honom den ana wo se emai we ya wo ye bon wana titiri wo kita emai wa no wo hwe ansa na omako awawiem. Attention TV eso ni midin ene akosia sparkles mami twa me ho ye ba de djumedie no e be hyehyeso. Abusia metwa me ho ana maba djumedie no na yeguswa ye de etro na abusia fo ene maka cho say content no very educative and nti sabo join ye dia from ne ka cho ne say Attention TV e YouTube and its Facebook nti onko a na onko hwe no like or comment bia so beja e comment section honom ye be hwe ye be reply ne kama say wo say ye yina no so be yina no na me ka o second Vasti Foundation na abo me chidoma majiji edo makonyam kuntu no take university they bia ye kan brofo mu say the donations are never too late not just say kuma bi na wo de ba no enche kra ana say enye say wo de ba ye nje ye beje pepepe ama na so wani eno nti frequent university e was 0548302985 0548302985 University Foundation number ana media to gen and me say me saka Reverend Eric Akusi entry our God's Revelation Ministry and me can reverend or your prophet or your teacher or sanso e preach na tese bibia or ye bi aine or sanso e yende chairman e many na president intene ye he so be kasa ma na ana so be kasa ama me ma ne fi se titiribu no dare da no e ya na e mai wa no e tai kitabon one e ma wo de kwa wawe a e ya na won kunu no mu no wo pese wo ye bibi ba ko bi ye be na be hwe ehu implications ne physical and ne spiritual yenko na ye ne prophet Eric Akwesi enchi ekoshiko kapa ma wakwa ba yes ndi se bibia eyeboko na me ado emani na president yes se unya complacana oh senia dos complacent dos asasi so abaso no ayade a eni abetina ti se okitu
They be a man complaining. Why not? I'm not complaining. A man na president what to say a girl be akuchiti wo. Ne boy so boy na mbo no. Oh, ba be a oba akuchiti on you na anya na ho ade. Na be ko bon scepter frache sia de ko asala. Arentia. Esi ro be man ko asala ne ko be na dwene. We kire se o ware wo kro be bu. Ti wo ba no memfa wo konko hye san kwase amarigi no. But mami chia metiefo. Okay. Mami chia queen oyema ba ko pe rusty. Na mami chia me papa me church of Pentecost so di family am. Mami chia God's Revelation Ministry manina na ma shefo metiefo agenti TV4 a TV4 a shefo ni na ne abefo na fresh. Mami chia mami amamaki. Mami owo me okufudua. Me mami chia se. Mami chia what do you call it? Lankash. Ala ndi ala michia. Michia na network man. Saman kasi mipo. Okay. Wana mena na fe mami chia ala cash na michia mama. John Dramani mama michia. Yanko ene. Okay. Papa ene yasema nda pono so ene maiwa na emema no entai ensi ba na emaiwa binima wesisiwo no watwempo na kodu ba bia na mpana twe no action because wa na ninsen ebepiem na wakowo bi wo ha be ma no wonje eninti oba ebia wawo no wawo ba obebia wiase akopie be ma opeso wawe ne so no wawe ne so ya na se be ma no ede ninsem eba akolayi eso na emma no wonya botre enhwehwe mu se abrante am de me beba yi ekwatena na sti oye papa na so nya papa yo be da za kusia na onyame tias no onyame so beka na kore se ne tias ari beka mo okay asama me kare se nipa bia okoware na sabe wo ba ma de na ko na be ma no na hu akola no ho be ma na ko no sa be ma no a satanic spirit oye twamanfo asasi su taprache ka di pa wajinya esa di pa ope kani akaba wanu mun ma me bule munsu uko no ne ba bule munsu oye di fu di pefo wadi azie enti nyame kan se ba ma bi oti se bi se ko psychiatry ne ko we na dwene because our here eye apera me kasawo one station I make sure TV station and I make a set our here 7 keys. One the trust. Okay. Sorry. One here so no more about the beginning. Na who see na who fade aye fe na wo se ne pe no. That's number 1. Influence no influence stage. Nti oba no so abenya influential stage say be ma na akasa to makoma so nti mewu ama na mo twempra na be ma na ko pedre e be ma be mo ete sebe no de be si usu dwe na wo sane wo do sa stage na and all afei number 2 what sign every second stage no so ye trust nipa na won ne ko abrabo mu akwantu no ujini di onu su tiwdi so ala se number 3 esa wo se woni ne nkita wodi communication da mo ntawo at say number 4 esa wo se be ma wo obi a oya ho hyeso obetima hye wo so ya o ma bebre o a they go through a lot. Okay. They go through a lot. Oya kra be ma se obi eja no sin so de it is such a be ma say no oni ahohyeso oni se be ira ka se na mintimi abakoso wa it is so say after his communication no the self control it's the same afoyobi a oye father na akoso ye ka father obi fi se owo ma mienu miensa no o ma ne yere chop no ye dua no didi a e na ma ne ye father okay e wrong obi a wo that perception in your head o ye wrong
So we adwuma mo bi no bi tua nipa ni tua ka dia and say nipa no e father who fatherless millions of people, thousands of people, 10,000 of people, 20 people, 40 people, 60 people, 10 people. Now be father 3 4 5 so to me mo bisika uma obi adwuma ye na etimi ko hwe the table ma 5 and e say father. But say who fear ma we no ma dey we father. Okay. We are just caretaker. Because one day on the road I'm on again. And number 5 no your 4 number 4 no I will be able to create life window no is always no the expenses at the same Beman so the expenses at the same. Nothing. Akwala be mo a e be sesi akwala ni de sesi e be si ni de si akoto ban e be si ni de si akoto ha e be si ni de si akwesi eno afei number 5 no e ya dia oba no they respecting you and a beman so they respecting beman. Okay. Opuo ni ani dia abode be chance no sa na be nyini nemo kofi papa bema wa ho ade ofren kofi papa kwame papa enega na ma ni mi raka usia de wu na ma 5 ne wo no nai eso ani die ni opuo nyamsuro no kuretie eba mu ntem nti afeda ye do ba ko kire bema maame anare papa no ne boss no say we dey atete ya anye no ya tete no fi nti enya wo be man ko na pro ma me ne pro so ba ko fo ba na be kam ho. Okay. And so then number 6 7 you was 7 aye okay number 7 no and no and afei mo be ware na marriage ne ba eba bebem obeba na remote eda baby we da oba na be shout over hey woman I don't know you know the remote over you are sick that one you are sick oba na remote that for yourself not it so not it baby you say that me ba wo fie Ezekiel. Oh no, I want to get her from his room. Daddy, I want 1 city. Or go school bar, Daddy, I want 1 city. And you or 1 city at a pa. Or did you marry? Would you have 3 times a day? Oba kona kunyala or great teaching, click no a swear condition also. Oba kona daddy so. It is a bad move here on team back. Ube hua no boasesa ade buye make obe wanyu no ngeti wan eri ngwa asem odinako enti na Ghana no e mara no prim nti mema de magu gate mu why gate no wode magu as ye ni bra ware mo pa ware but munnim nothing about marriage munnim hwe fa ho kuni mema na he 1 month 2 months 6 months 7 years or the never be a seal or so the never be a seal and no and as okay takwala now you so already wa ba ko de ni da ho aye there you so what do you mistake pregnancy or wanted pregnancy nti bibi e wa kwala no bia yo unwanted pregnancy and mistake pregnancy sorry my friend ni mistake bia mai na kofi anyem me aye na ja o the mistake se kakra ka o ko du obi wa no hwe ben ko kakra no ma kwara kakra sa ma mi hwia ba
enti obi sana akwakwara benyi ehọ na obi be ware no enso ultimate meeting pan target because when study be man aweso or self control otumisha na kono so most sometimes no enkola no so kan ho me ba obeba mama so atire me kase the communication is very important on a marriage and trust is very important. Then you create a life window in case problem be bad you can pass through. Okay ma wo ba no yare a mo se na mo se handle akala no se biem wo ti ho no se wo oba no wo ba e wo kan be fa so akita akala no oba para se you give me that as a son or daughter but in mama bebre I saw oba no po oba na wo de na de enti because baby ya kanani a what tin pressure so man ba 2.0 obaby of bibi ma kanani no why you pro share on your team kronka de bia no de why natural no de amabo no kakasa de ne menya be ma se me sia ye no no menya be ma se me sia ye no ade chi ba correct ma de sino kuta jo so pra no di konkonsa so that's it ane eti eho ma me na wo oba wari ase odo baba oba na benyi ne ho aba ya kono chira kwara na ho siesie okay chira na ho siesie enen kwara na ba na kwara boni obegogoto mo kan sense apunye na pint trumu G string sara mo friend bro kasem G string okay o ododo say me so ododo say me produce am ododo say so mo ba goto apukunya I friend is G string akola yato afi wasesa ahwene bebegu ne sisi wo so dim se papa no ma me tifie o ma me so enche G string o ma me so si abobo ya o she panta na kata ne tunyina enti romantic nim o ma me amene eye rubber de no 1968 de ni bia e na ha me bo nchen kura nya akono wo so abawe do ti ma to bo ase akotwetwe bi ahihye bi e de egu ase na o se G string na de abeda abutu ayiwachi ade da ho wo so ni bisa papa ni self control because ma me kro ti be man by 5 times a day aba iti papa na ni baba nso adi ai kan ya kaba o de ma me na yo o de ban so ayo a homo jafran ni ho I don't know me sense okay mo jafran but okono fun so a na vlongo ma me kasa simincho em se Ghana fo bebre nim ti se wo nu nu ya ma mutumi ware be ma ba kono na vlongo enye bone oh okay yeah enye bone mo but say e ba ne ma mintimi ware ba me say tieni o okona vlongo a se bo ye ntafo a mo ware be ma ba ko oh okay but en e ba de it's not possible so I say enti wo ko wa ware ma me na sa de ba paso enti na ma mi fo bebre aware aguo na ebi ahange no ho obi wa no ne baba nya problem nyina ye this kind of issues okay ne ba ni kunu twempana ne ya so for me several times me hu obi ko diska ma kwala no ma me no sab me no nda na me no da me mo sika na wi 10 million no de ma kwala no fa bi kra ma na yere na kwala no amene ye tubo sa kwala no kasa no o de ni bi hwe ne maame style akwala ni be de dua na papa na tamra kosi west small okoseska o ama na akwala na di wa san namfo ne mpana no maame biewani na kunu mika kronya no hwade onye maame hwade o ai njo chom nyinu nyina abom biewani papa bia wo bia wo de abayo ko wale papa bi no wa fa kwala na hye yem ti se ne ene de ana wo de ni pie okotofun o to atare ma no biewani ordinary aduma oh wasa papa enye omuni na o me see some of them are bad okay I'm telling you because and them are about o kan mo ye kwala bone mo ye bad mo se ma me fo no
I will say no be we are the problem so no. No den tama bonu. Abonu. Yes e be hye 90 says. What you say? Oni huni. Ai ne. Na why no sekatu anapon ma fa ju so kobra kita. Na okochu egu. Tissue kro kita bi. Ene ma wo su kita tissue. Ope ba bi ye hu ye na papa ba bi no kor ba bi. Na ho atwa yo po. So what you say? Eti abatamfo na mo de mo makwa aware ase no. This kind of problems are abatam be become ye ka so ye ka we. Obi kura tumi ne baawo. Gana bebere sisi ye. Okay. Secretary je bi si ye, papa bi ne baawo ye. Eso no aware ne maame no. Oni ne wo ye. E ma kroni ji wo mo ndwan ne adeade. Eti me ne na me bi kakra betimetu afutuo ne se. Ma oba no man tete ye pa. Na wo siesie no. Ese o ma wani ko ho. But one more near Conan says, Bama Gaman for you, Gaman fool. Bama be a real boy, near flat. Bama be a real boy, near flat. Or share the crowd, won't gaga, Mamma, or to come or the share the sin or boy or share Martin. Was also a suspect. I'm not window. Yes. And you are killing a crazy eyes or a crowd who are pretending. Or boy, as a hungry. I saw your boy. Well, let's say, Bishop Mugi. Eti ni amemi kan se akosia se problem baba dia ejina ma me fo no so. Oh okay. Untimi ga se ko hide dan so mu nkura wo mpe. E mu interference wo mpe. Etwa se wo hide dan ni na. E no ba bia so pese okwa wade so kita baba we wa. Wa se one thing so mu kita ba memu ade kwa ayo mu nya problem. E bi wa papa ne be pana asma na mpe na se. Ne ye gine fia wade ni mu. E ma na kwa chan na ho. So I say, but in such a way, some kita mama one of the own quarter. There's a papa for a comment was we grab it in a bit massa. How way? I am my dear. And to me, I make can say, or by time be our quality, as now we so kita baba, you were 17, 18, 19, 20, 21 con. Bepacho. She said, now we see, by a standard. Because so phobia now, the year back, open. Nada, the cotua, the getting a parabonic pa. When you na hwene wa hye G string dia bokan ni nufo asegu nufo so ahama bi de bi so sei ene nufo na pepe afa ho so ala se ene wa pega nkakra wa sra ho wia wo ti ko fie ko hwe obi oso oni opie no na ya sabe na ya se mi ni ade ne what do you call it atare na wa hye no it's not decency into fi se wono papa na se bia ma me ko market na wa sa di boy akogura dem a papa ne ba ni wo ye do be ware ne ba yo papa bi wo ha won ye wo Solomon generation bi wo asase so okay ye wo David generation asase so David wo wa we obi yere o we amanfo nda so we amanfo yere o mo we Solomon ne yere no ndoso o mo ndoso ye ni san dofo no ha ye wo ye ba bona bo kan de Japan ne yere no ye sei ne pranfo ye sei bibili kwa ne ma ye sei bibili kwa so ada se ti wo sa generation no enti o sa me ma no so mu ntumi hye o mo so enti wo ko fa sa be ma no a me ba cho due wo ko fa sa be ma ni bi na de ba fia na baba yo nya 1920 na bia ne to wasoro kakra ne to akase kunkum no piska be ma ni ska be dada enti mi no afuto meturu se elere beta oba na me kase po ba but who be man na kwara na ho siesie nko yi a me pa chapana no nyina fifio na da ko mama me na se buheni bia wetimi akontu na ma okay enti sa papa ne be fa wo you are dead oba na eden aka ho be no so e ba mama fo be printimi ka no aka mo atum hwe me pa cho wo yo ba na wakwa ware ase wo aye yo ho ade na wo tia sisa ware fo na me pa cho be ma fa wo na fa ba o ka ho a me pa cho hwe o bar be kwa wade ebe de ba onya bi ka onya bi so a sa case be generation case mos ma me phobia kan no tum onim se ni kunu pa ene me bana da ai mi kunu bana da o se me ko kan me ni be guase onim se onu so ko kan na o fra we na se ene de ne ba ye sa me ma me kan no tum na kunu no wa siw bai so no wa jo wa ye no adwuma from me kat odi for consent nature man na me kasa no oni pe pia wa ware no wa cause situation mu no me pa to fra me na me kasa mo kire wate na de wa me kire na ye na free mu because e ye cash
Kani akaba. Enye friend kani akaba. Kani akaba. Kani akaba. Kasa be. Kani akaba. Kani akaba. Zeze mami. Enne ne ba. Ne ba. Wo dia ye adwuma. Ya yo musampa. Na me ya president a. Kamera be shogana na e de pa. Ofa wo ye bisa. Me wako for 40 years. Wako jewana. 40 years. Adentia. So wa me ya adwuma. Me ya ko we wa adwuma kakra. Nsa nya me ba nti. So ara se enye oba sen. Wo ne ma me da. Na wo ne ba so da. Enchiwade e po man. Okay. So ara se. Tina me so obi bia wo tia ware ya se na do ba ko ware. Na ba ma ne oba twempena. Na wa kan won atum. Na wa 1 minute se wo kan bani bebu asa me pa cho. Wa ha kwara papa. Wa ha kwara ne da che. Obeja wale no ka aboso. Me so ire wa ha kwara da che wo de saba ko di be ma wa bra aware ase. Ni ableme o. Ni ablemu. Akwara ne ko papa ne be sa ko akwa ne sa because obi so ware atu atwa. O ware atu ntwa akosia. Okay. Papa ne be ko tama aso be ma ni fie. No was sneaky inside. No akoya. Na ye hook up. Na de hook up. Hook up dey so no go for be se ko fie. Obi akọ be wetu aka. No we die ono be hwe se oni akwara ne be kosoa atempena to se e be babonti. Wow. Se nyame afa babonti a. Nti ebebre wa Ghana ha e ma wani bi akokọ aware asia nwanyenyem nwawo. Betenye papa fo ne ma. Enye onkunumba. Nyom kunum ma no. Ama saade ni ti bebrenya e your stepfather ba me hwe program bi a papa bi a ono ane ba o am say antenna no program so ono ane ba o so o friend oba fe no se na sabi akohua kuma ho te sen wow no so ade so no ama ne ba na ba ne ntemu atwa video call na be ma no so ne papa no so twetwe be ma enti so ba se ko ware na wo be ma no be ko yi debi papa ni chabrochiro your friend no na enti sa one day bi ada na one day wow ba get so na ya che afena get about addicted o chere nyama onye onya bi nye ya na no ho tete ne papa friend mo nya sa de na no ho ntono what you say enti mi no wo your ba bia wo this situation na say wo nyame ho kan ho a na wo sa situation mo me pato me na ma betuga friend me ne ya mo na free mu ebe kra sa ware no twon film okay eye no me ya ware okay so wo ono wada no wasan ene wo ba enso ada enya ko chi wade time no ya be enya me chi wade ti ma me fa na ma tuga 0543 419160 0553 40 4062 na me kan se eye tiwade kese okay na nipa men tena sa de we hu e ma ni kwachiri because mama fo bebiri Ghana ha almost 35% about this problem we okay mu kom obi o de ba ko ware ye mama ne ho ade o fa be ma no e fa papa no e fa mama no e san fa kwara ne kan in the name of say so oja papa no kwa onya ne obedi onya ba bi nkotra uso ye ho ade obi okra wa ye ba mama ne ho ade ai no wa sai afa no afa ne back no ne na wo jobe se kwaro kita ba hwan ne wo ye me be ma no wo etikwan because on de mama abona no okay se woni na woka e wa wonten mo bitia no bitia ade ama ya woni ade hu achakola ni o mama wo ye sa wo di akola na wu let him speak person for na mu kan akola na mu mpa ma no na asem fa na asem ko okay what is it ense akola no babo dwaman sabi ne ba wa wo no so ba no so bo dwaman o be mo no so bo dwaman na be ye generational kaya yes who can do well no do chapter 3 na verse 1 go you was na me mra tie de ya to ma de dwaman na me mama nso ya to ma den agensa enti nyama bi wo ha edin na eya enti this is a high time ma me fo bebre wo ha sari wi ato ma mun pia bonten na mun kasa nso a munhu nkola bi wo ha woni edin obeka se me ye na papa start time ai me baby wo on sa ne okwaware ne papa achiri ne bayi ni kun chiri ne bayi o pena dwene kra o chiri ne sane ahama yere hata so adi wow se aka wo ma police ni instant no wanye eno se media ware
And so now, but Beman, Mammy himself, Jumani Badi Piano. What teacher Colay, Aqualabe, 19 years, no, send for it now, and not now, what children are Tamagasa, Shell, no, me, or 20 CSA Tingo, no, I can one Pimusu, no, Atafriano, Sa, it's Wena, Obi then Napolano, Etimicas, Miwao, Tim Kakra, and look at Papa, and Papa is sunny, Mano on the Sunday night. Ntiakwala esu opino misa na de we okay osimi okay o so be kase papa ne ye mi say me ma me kunu ade ode bi ye me odan mu nie o so ma me so tia no o ne kata so mo aso enti ma se woman agenda sa mo sorry na mo asan kola ya ma me fo don kwa wale ase adwasa fo na adwasa fo o system ne so that gender protection. Oh, so what TikTok? So on TikTok, you know, oh, but endo if you ending now ba. Because I was say Okoshia committee for no more parliament on second. No, parliament. Oh, but I was so cool. I can't so go be. Someone called the next say post nani ye. This one baby o do ayi. Bema be you wait, we see the oba be you. Na me can say, woman agenda for mon sorry, lawyers for yeah papa police for no mon sorry na mo ama na de mayo kwa ware ase no na ma me for so problem ukun aye wo ba say na wa ko na to oye mumu loai but me ma say say obi am fa yefutufo ye o ma we wa o ka so pena onye but you will be on so dia na pimo mere o ma 20 Ghana 50 Ghana obachi na ne papa de esi ne so bia obi ho sa kwala na ne papa fo bebri ama ma bebri akoso abortion won koso abortion na fa na affect o ma wo de abortion does se me see Ghana ma me fo mun kan kro ne yakopon temu ba so so o kan kra anka kwala bebri be de ho kwala be hu ai ba sa no ai stranded papa bi na ai ne sa ni ma me kun Barino. Nti me akoso ya na me kan se no fi se ohia cancel. Ohia se be boa no. Ohia so betumi ya direct no this directives no. Utumi ntra ware ase na ukun ne onna na no ba no so na. Ni ne wo se otumu amoya bi nkotena. Ai. Sa papa na e be ma police ache no. Okay. Ne ya bompa ba papa na at the same time. So ara se na ama akwala no so ate no ho. Na that obi ware na wanko the same thing. Na kwala se kura 19 years na o papa dia o di ura ma me ho na so je sa obedi 22 we dey na aje akabo emuwa amana tebe sira aje akabo me ni prophet Eric Kwesientwi me da God's Revelation Ministry no a brother say brother pa ba na pare ye fro da ko enumere enti bacho enumere no e 5:30 to 8:30 but modern so baba bi ya wada de me transfer cancer me bacho ko share so ya anointing service me ba to tie enche media school e be ba so nti prepare ho na bo ho na ka chere rade say onkwa ene wa ho odin efinyame amen papa da se say we do adwenche e be so yeah ebusia papa number no esan so e 0543419160 and 0553401462 naturally say ne 4 digits ne pe ana exercise every 2 numbers no obetinya papa anytime any day ade ana jope mpacho e bia na that time no obo ana do 12 but my friend oh name from 12 o'clock sa to 1 2 3 ina from sa coming na 4 so 4 o'clock from sa coming oh e bia na 4:30 e bia na o ye aduma o kwa be da 4:30 o kwa kwan so de kwa so to kwa o kwa siasa o mo awuzia aha ana breme ma ye be say ye di jumedie no ebesi me ni di for Erica Kwesi entry our that God's Revelation Ministry ano and it's not there ye de ye be kind of say consequences and I say amania ewo enkola ye de omko awawe asitiru ene ema attention TV esinye University and ebo be chiduma me di jumedie more attention TV I say we inspire I go say man je want to say e bia no bia kosa situation on hwehwe on fa studio na ma no okay na emu an pe lo ya ma no na emu an no akwara ne no
enti busias na papa e kan he no e bia na ofre papa we nya na numbers na e shikoli na de bia me ka cho say o pese e bu adwuma ho dero e de ma wo ana so wo content a obetimi afa number no wa wo so papa aseme o kan ye e bia o tia wa we bia se na ukunu so e fa e de ade e di wo ba akla ni ewe catchel waka say enkancho bia na wo pese wo fi wo a ebusian se na papa kan no obetimi so afa number no oba ye bebo pepepe na wo so we fi aware na se jojo Attention TV, you see we inspire you more. Keep watching Attention TV. Yaka.